Besmellah. Tamacahut n Yusef i Yusef. Amacahu. Tella zik-nni yiwet tmeṭṭut tesɛa mmi-s akked werbib-is. Ttemcabin, ur tezmireḍ ara ad ten-tferqeḍ. Yernu i sin yid-sen isem-nsen Yusef. Armi d yiwwas, amek i texdem, tebɣa ad tẓer anwa i d mmi-s, anwa i d arbib-is. Truḥ ɣer umɣar azemni, tenna-yas: "A baba amɣar azemni, ḍebber fell-i." Tenna-yas: "Sɛiɣ mmi, sɛiɣ arbib-iw." Tenna-yas: "Asmi llan d imecṭuḥen," tenna-yas, "ttferriqeɣ-ten, iban anwa i d mmi." Tenna-yas: "Ma d tura imi meqqrit," tenna-yas, "ilaq-iyi ad ẓreɣ anwa i d mmi, anwa i d arbib-iw." Yenna-yas umɣar-nni azemni, yenna-yas: "Yeshel ṛṛay-is." Yenna-yas: "Mi ara d-uɣalen warraw-agi-inem deg tyessawt," yenna-yas, "ini-asen ass-agi d nekk ara wen-yeqqnen lmal." Yenna-yas imiren i s-neɛmal: "Yewwet-ikem-id uɛejmi, ɛeggeḍ, amezwaru ara d-iruḥen ar ɣur-m, d winna i d mmi-m. Qqen-as tamenguct, dɣa dayen, ad tɛeqleḍ." Atta tuɣal-d s axxam, turǧa armi d imi d-wwḍen deg tyessawt. Tenna-yasen: "Ɛeddiwet-d ar lmida, atan heggaɣ-awen-d lqahwa ad teswem." Tenna-yas: "Ass-agi d nekk ara wen-yeqqnen lmal, ur ttqelliqet ara akk iman-nwen." Tɛedda tenher lmal-nni ɣer lkuri anda ara tt-teqqen. Widak ɛeddan ad swen lqahwa-nsen, ciṭ akka atta tɛeggeḍ-d, turrak tmeṭṭut taseṭṭaft. Mmi-s teqlaleḥ tasa-s ɣef yemma-s. Dɣa, am akken i s-yenna umɣar-nni, d ṣṣeḥ d mmi-s-nni i yuzzlen d amezwaru ɣer ɣur-s. Akken d imi i t-id-teṭṭef, tɛedda tefla-yas tameẓẓuɣt-is, teqqen-as tamenguct. Deg wass-nni, tameṭṭut taseṭṭaft tuɣal txeddem lxilaf gar mmi-s akked werbib-is. Mmi-s-nni tettbuddu-t, arbib-nni-ines akka, cwiya. Ula d aɣrum mi ara tuɣ, mmi-s ad s-tefk tiḥdert n weɣrum n yirden, arbib-nni-ines tettak-as tiḥdert ugercal. S ugercal i tetteg aɣrum-is. Ihi yuɣal werbib-nni ifaq, ifaq belli tameṭṭut-nni txeddem lxilaf gar-asen. Deg wasmi s-teqqen tamenguct i gma-s-nni, s amek akken. Ruḥ lḥal, uɣal-d lḥal. Ihi, yiwwas ruḥen ad ksen akka deg lmal. Lawan n tanalt, qqimen ɣef yiri n teɛwint. Yenna-yas gma-s-nni, yenna-yas werbib-nni i gma-s. Yenna-yas: "A gma," yenna-yas, "yakan ad nḍeqqer tiḥedrin-agi n weɣrum i ɣ-d-tefka yemma-k ar weɣrum-agi, ad nwali amek." Akken d imi i t-ssersen ɣef waman-nni, tiḥdert n weɣrum n mmi-s-nni n tmeṭṭut-nni tezzer, laxaṭer d irden. Tiḥdert n weɣrum n uqcic-nni tufrar-d, axaṭer d agercal, agercal fessus. Dɣa yenna-yas: "Twalaḍ a gma?" Yenna-yas: "Keččini, akkagi, am akken tezzer teḥdert-agi-inek daxel n waman-agi, i teẓreḍ daxel n tɛebbuḍt n yemma-k tḥemmel-ik." Yenna-yas: "Wamag nekkini, am akken i k-id-frariɣ akkagi, i d-frari teḥdert-agi, i d-frari ɣef wul n yemma-k, ur yi-tḥemmel ara." Yenna-yas tifrat-is, yenna-yas: "Ad ruḥeɣ ad d-nadiɣ tamurt." Ihi uɣalen-d s axxam, lawan imensi, nnejmaɛen-d irkul ad ččen imensi, dɣa yenna-yas i baba-s, yenna-yas: "Nekkini a baba ad d-nadiɣ tamurt, ad waliɣ ahat ad sɛuɣ zzher akk anda nniḍen." Yenna-yas baba-s-nni: "Yerbeḥ a mmi." Tekker tmeṭṭut-nni thegga-yas aɛwin, nettat tefreḥ daxel n wul-is, ay lxir-is ad as-yenqes. Ur as-tessewway, ur as-tessirid, tmeṭṭut taseṭṭaft. Azekka-nni iruḥ. Yelḥa acu yelḥa, yewweḍ ɣer yiwet n taddart, ssensen-t ad yens dinna ɣur-sen, xaṭer yeṭṭef-it yiḍ dinna. Akken d imi deg yiḍ, yefka-yasen-d Ṛebbi uccen. Uccen-nni deg yiḍ ar deg yiḍ, yettruḥu-d, isett-asen tiyuzaḍ-nsen. Kkes-d akken ur as-ttudin, ur teṭṭifen ara. Ihi, akken d imi yensa ɣur-sen ass-nni, ḥkan-as-d, yečča imensi yid-sen, ḥkan-as-d, nnan-as-d: "Ma tɛasseḍ yid-neɣ uccen-agi?" Yenna-yasen: "Ulac uɣilif." Ihi, iɛuss yid-sen. Nutni akk ur t-walan ara, netta iwala-t. Iɛedda, yuddi-yas, yeṭṭef-it, yenɣa-t. Akken d imi d azekka-nni, akk axxam n taddart-nni, kul axxam yefka-yas-d tayuga, ayaziḍ lakk d tyaziḍt. Yenna-yasen, ur zmireɣ ara ad ten-awiɣ yid-i, ǧǧewt-ten dagi ɣur-wen ar asmi ara d-uɣaleɣ. Nnan-as, yerbeḥ, lmal-ik ulac anda ara iruḥ, mi ara d-tuɣaleḍ ad t-id-tafeḍ. Ikemmel akken-nni abrid, ihi yewweḍ ɣer taddart nniḍen. Deg taddart-nni, diɣ, am akka i iḍegfen-t yečča imensi ɣur-sen. D amsebrid. Umbeɛd heddren wway gar-asen, widak yefka-yasen-d Ṛebbi d izem. Izem-nni yezga isett-asen akraren-nsen, yiwwas ad yečč ikerri, yiwwas ad yečč tixsi, tikwal d izimer. Lḥaṣun, qrib ad sen-ifak akk lmal-nsen. Diɣen, am akka, amek yexdem? Iɛedda iɛuss i ubrid. Nutni akk ur s-zmiren, ulac win deg-sen i t-id-yeṭṭfen yizem-nni. Netta i ubrid, iɛuss-it, diɣ yenɣa izem-nni. Akken d imi t-yenɣa, akk at taddart-nni yesɛan lmal, wa yefka-yas ikerri, wa yefka-yas tixsi, wa yefka-yas-d izimer, kul wa acu s-d-yefka. Yenna-yasen, nekk yebɛed anda tedduɣ, yenna-yas, jemɛewt-iyi-ten dagi ɣur-wen, ar asmi ara d-uɣaleɣ. Nnan-as, ulac uɣilif. Ɣef lxir ara txedmeḍ, ad k-ten-nejmeɛ. Ikemmel diɣ abrid-is. Yelḥa acu yelḥa, diɣ yewweḍ ɣer yiwet n taddart. Taddart-nni ur iban acu-t lweḥc-nni i sen-d-yefka Ṛebbi. D tisita-nsen i sen-isett. Yiwwas ad sen-yečč aɛejmi, yiwwas ad sen-yečč azger, yiwwas ad sen-yečč tafunast. Qrib ad sen-ifak lmal-nsen. Yernu ur yelli win i t-iwalan, ur yelli win i t-yeẓran, d lweḥc. Acu d akka lweḥc-agi i sen-isetten lmal? Ihi yensa ɣur-sen ass-nni Yusef, akken d imi deg yiḍ, iguber, iɛuss lweḥc-nni. Netta iwala-t, iɛuss-it, yenɣa-t. Akken d imi d azekka-nni ufan-d igzem-as aqerruy i lweḥc-nni, ur iban d acu-t lweḥc-agi. Ihi, ɛeddan fkan-as mkul akk axxam n taddart-nni, wa yefka-yas aɛejmi, wa yefka-yas tafunast, wa yefka-yas azger. Yenna-yasen, nniɣ-awen, ur zmireɣ ara ad ten-ɛebbiɣ yid-i, ad ten-awiɣ, ǧǧewt-ten dagi ɣer d-uɣaleɣ. Nnan-as, ruḥ ad isahel Ṛebbi fell-ak, kkes aɣbel, ad ten-nḥader amzun-nneɣ, ar asmi ara d-uɣaleḍ. Ikemmel akken i abrid-is, armi yewweḍ ɣer yiwet n taddart. Taddart-nni caḍen deg fad. Acuɣer? Laxaṭer yiwet n tala kan i sɛan ttagmen deg-s, u tala-nni yefka-yasen-d Ṛebbi talafsa m sebɛa iqerray. Win iɛeddan kan ad d-yeddem, ad isew, ad s-d-tesqerreɛ. Umbeɛd, amek yexdem? Iɛedda ibedder tala-nni, iɛuss-itt. Mi d-tessufeɣ yiwen uqerruy, ad s-t-yegzem. Mi d-tessufeɣ yiwen uqerruy, ad s-t-yegzem, armi d imi dayen yenɣa-tt. Dɣa sselṭan n taddart-nni yuɣ lḥal yenna-yas, win ara yenɣen talafsa-agi m sebɛa iqerray, ayen ara yi-d-yessuter ad s-t-fkeɣ. Ihi, amek yexdem uqcic-nni? Yella dinna yiwen umɣar, yenna-yas, a baba amɣar, yenna-yas, ini-yi-d kan acu ara s-ssutreɣ i sselṭan. Yenna-yas umɣar-nni, yenna-yas, ini-as ad k-yefk yelli-s. Asmi i d-ibedd imir-nni ɣer sselṭan, yenna-yas, a mmi, yenna-yas, imi i ɣ-tenɣiḍ talafsa-agi i ɣ-iceggḍen taddart, yenna-yas, nuɣal ula d tiqqit n waman, ur neẓri amek ara nexdem akken ad tt-nsew. Yenna-yas, cerḍ-d ayen i k-yehwan. Yenna-yas Yusef, yenna-yas, ihi a sidi sselṭan, ad iyi-tefkeḍ yelli-k. Yenna-yas sselṭan-nni, yenna-yas, yuɣ lḥal, Nniɣ-d awal, ur ttuɣaleɣ ara deg-s. Ayen i d-tcerḍeḍ, ad k-t-fkeɣ. Tcerḍeḍ-d yelli, attan. Yefka-yas yelli-s-nni, yuɣ-itt. Yuɣal yettɛici dinna deg uxxam n sselṭan-nni. Ihi, yenna-yas sselṭan, iɛedda yemla-yas akk sselṭan, yemla-yas akk ayla-s. Yenna-yas, tzemreḍ, dagi tzemreḍ ad tṣeggdeḍ da, dihenna. Yenna-yas, acu amkan-inna, balak ay k-yettawin ar dihenna ad tṣeggdeḍ. Yenna-yas, wihenna d ayla n tteryel. Ihi, acu-t wass-nni? Yettṣeggid. Trewla-s tsekkurt, trewla-s ar wayla n tteryel. Yewweḍ ar dinna, yetbeɛ-itt. Tasekkurt-nni treggel, netta yettabaɛ-itt. Dɣa armi d-teɛǧuǧ tteryel annect-ilatt. Tenna-yas, lɛeslama-k a Yusef. Tenna-yas, acḥal ayagi ara k-ttṛaǧuɣ. Tenna-yas, xtir kan, ad k-ččeɣ neɣ ad k-sbelɛeɣ. Yenna-yas, sbelɛ-iyi ay axir. Akken kan i t-tessebleɛ. Ttejra-nni i s-yeǧǧa gma-s, din din tebra akk iferrawen-is. Akken d imi iwala gma-s ttejra-nni akken, yenna-yas, awah, yenna-yas, gma-agi acu t-yuɣen? Din din isreǧ-d aɛudiw, iruḥ ad inadi fell-as. Ihi iɛedda-d ɣef taddart-nni anda akken i s-fkan tiyuzaḍ, nnan-as, ad tawiḍ tiyuzaḍ-ik. Dɣa yenna-yas, i lxir-iw, ihi iɛedda-d sya, iɛedda-d taddart-agi. Yenna-yasen, mačči ass-a ɣer d-uɣaleɣ. Iɛedda-d ar taddart-nni anda akken i s-ǧǧan lmal, ulli. Nnan-as, ad tawiḍ ulli-inek? Yenna-yasen, mačči ass-a, ad d-uɣaleɣ. Yenna-yas, i lxir-iw, ihi iɛedda-d sya. Diɣ yewweḍ ar taddart-nni anda akken i s-ǧǧan izgaren, tafunast, akked uɛejmi. Nnan-as, ihi ad tawiḍ lmal-ik? Yenna-yasen, mačči ass-a. Yenna-yasen, ar d-uɣaleɣ. Ikemmel abrid-is armi yewweḍ ar taddart-nni anda akken i t-yenɣa talafsa. Ssnen-t urkelli-t, mais nutni ɣilen d Yusef. Netta d gma-s-nni yettemcabin ar ɣur-s. Yufa-d iman-is d argaz n yelli-s n sselṭan. Amek ara yexdem ur ixeddem? Ihi nniqal ur yebɣi ara ad asen-yini. Mbeɛd yeqqel yeḥka-yas i sselṭan-nni. Yenna-yas, a sidi sselṭan, yenna-yas, ini-yi-d kan, ini-yi-d kan, ini-as nekkini mačči d Yusef, ini-as nekkini d gma-s. Dɣa yenna-yas sselṭan, yenna-yas, ihi ḥaca ma iruḥ ar wayla n tteryel, i s-yenna. Yekker yemla-yas sselṭan-nni ayla n tteryel. Iɛedda iguber-itt, igzem-as aqerruy i tteryel-nni, ijerra-tt, yessufeɣ-d gma-s. Yeqqim yettru fell-as, yettru dinna ɣef gma-s. Ciṭ akkagi, iwala snat tzermemmucin ttnaɣent. Yiwet deg-sent teṣreɛ tayeḍ, ccɣel tefka-as i tiyita, teṣreɛ. Dɣa ixdem-as-tt akkagi, ini-as ruḥ-iyi akkin a lhemm, ini-as mačči ɣala kemmini i yi-ixuṣṣen. Tenṭeq-d tzermemmuct-nni iṣerɛen weltma-s, tenna-yas ru lhemm i lhemm-ik. Tenna-yas wama lhemm-iw, zemreɣ-as. Tekker tzermemmuct-nni, tekkes-d s tfettusin-is ciṭuḥ, s tqejjarin-is, mačči d tifettusin. Tekkes-d akken i ciṭuḥ n teḥcict, tɛedda texdem-itt akk gar akk tḍudac-is, terra-yas-tt i tanzarin n weltma-s, tuki-d. Ini-as wellah ar t-xedmeɣ am nettat. Iɛedda iwala anda akka d-tekkes taḥcict-nni, yekkes-d deg-s, ixdem-itt akk akka gar ifassen-is i wakken ad d-tebru i waman-is. Yeẓm-as-ten ar wanzaren n gma-s, din din yuki-d gma-s. Dɣa yefreḥ. Uɣalen-d ar wexxam-nni n sselṭan. Dɣa yenna-yas i tmeṭṭut-nni-ines, yenna-yas nekkini ilaq-iyi ad uɣaleɣ s axxam-nneɣ. Yenna-yas tura, yenna-yas akken i m-yehwa. Yenna-yas ma yehwa-yam ad teqqimeḍ ar baba-m, ma yehwa-yam ad tedduḍ yid-i. Tenna-yas ad dduɣ yid-k. Dduklen-d akkenni kit Yusef akked Yusef, akked tmeṭṭut-nni n werbib-nni, n Yusef-nni arbib. Wwḍen-d ar wanda akkenni kit i yeǧǧa lmal-is, dɣa fkan-as-t-id. Yewweḍ-d ar wanda akken i yeǧǧa ulli, diɣen fkan-as-t-id. Diɣ yewwi-d akk tiyuzaḍ-nni. Yernu yufa-d tisita-nni urwet-d, amek i s-qqaren tura, ṣafi lherb. Ulli-nni diɣen urwet-d, tiyuzaḍ-nni diɣen berkent ɣef tmellalin, diɣen sɛant-d ur kulli kit. Lḥaṣun yewwi-d tiqeḍɛit n lmal yid-s. Imi akken qrib ad d-awḍen s axxam-nsen, ɛla ḥal ad yali wass. Ihi, ccix n taddart-nni akken din i d-yekker, iwala mbaɛid yekker uɣebbar. Di lbidal ad yedden Allahu Akbar, yedden Allahu Leɛǧeb. Acu-t akka wannect-agi? Ziɣ d Yusef, Yusef i d-iruḥen, yerni wwin-d akk lxir n Ṛebbi yid-sen. Iruḥ-d s axxam-nsen. Tameṭṭut-nni n baba-s teḥqer iman-is. Xedmen-asen tameɣra sebɛa yyam u sebɛa lyali. Tamacahut-iw tefra. Tamacahut-iw lwad lwad, ḥkiɣ-tt-id i warraw n lejwad.